Vai, Babi! Ok, grazie! Qui, sei, sei! Qui, sei, sei! Direi che un'a! Qui, sei, sei! Qui, sei, sei! 3 7 3 6 7 1 3 6 7 1 è 7 1 2 3 6 7 1 3 6 7 1 3 4 5 6 7 3 6 figura 6 7 2 3 5 7 1 7 3 6 2 3 Wow 2 7 8 8 8 2 1 Grazie a tutti.